Цӕгат Ирыстоны ӕгъдӕуттӕ ӕмӕ культурӕ уарзджытӕн ацыд республикон конкурс «Ирон дӕн ӕз». Ныридӕгӕн ӕхсӕзӕм хатт. Ӕрвылазон мадзалы кӕронбӕттӕны хуыздӕр суӕвыныл ерыс кодтой аст адӕймаджы. Дзуапп сӕ раттын хъуыди зын фӕрстытӕн. Баст уыдысты ӕгъдау, бӕрӕгбӕттӕ ӕмӕ мыггӕгты историимӕ. Къамисы уӕнгтӕ уыдысты ӕхсӕнадон архайджытӕ. Аргъ кодтой скъоладзауты сфӕлдыстадон курдиатӕн дӕр. Кӕфтытӕ, зарджытӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ адӕмон инструментыл цӕгъдынӕн. Хуыздӕрты схорзӕх кодтой ӕхцайы фӕрӕзтӕй. Мартъийы та конкурс сараздзысты чызджыты хсӕн. Архайдзысты дзы минӕвӕрттӕ ӕппӕт районтӕй дӕр. Мне очень нравится скромность, такое изящество, осетинская этика нравится. Я очень люблю свою Осетию и являюсь патриотом ее. Они познают что-то, они уже учат их быть вежливыми, быть, значит, самоуважительно относиться к старшим, к женщинам. И этому тоже вот этот конкурс их учит. И я думаю, что кто прошел через этот конкурс, они в жизни не будут совершать тех ошибок и будут себя вести как настоящие граждане Осетии.